Lasi ladak abang ke khei along abang ke compromise pu alam abang vangve. Athe jongsi pini abang ke abang a-Karbi aphan jongsi nangthenghailo pulo tangte penap ke bang pharo a-Karbi aphan nangthenghaipo. Laso sentiment abang ke komatne a-leader along, komatne anokbepi along dochot pu abang kalidet ne. Karbi akhei pulo tangte anuttin along ta a-sentiment abang do nangji. Jongsi pini komatne a-Karbi aphan jongsi thenghailo pulo tangte hala aphansi ketheng le pu abang alam abang vangvedet nangji. Nephansi nangkethenglo pu abangsi ilitum matha thip nangji. Jongsi pini hala aphan ketheng adim along ilitum jongsi arjap dun thekthe, stand dun thekthe pulo tangte penap penapdik ke neliphan ta nangthengpo. Neli korte aphan ta thengthaipo. Komatne aso ingjir aphan ta thengthaipo. Pulo tangte neli patumi aphan ta pulo ke laso alamthe ke. Justice, justice, justice ke lake choklo. Arju thudorlo non ke justice ke. Pini arni Karbi ilitum so-arlo atum ko-an kethi kejang ta dolo, kacholangrem ta dolo, justice longlo ma pini arni. Konat justice lo long ke. Si longle, kedamtang neli patumi heta ningjelo, ilitum karlitang Sumila Ronghangpi aphan pini justice long ma, longle. Lasi laso justice ke choklo. Arnisi Karbi Anglong Autonomous Council pen akehai Amarsing Tisso ningjelo, areng keso atum aphan an ke lakh pipo. Are, haladak public atum pulo, to tangte areng atum aphan jongsi lakh isi pi pulo tangte, to nangphan nangthenglang. Itum ne nangphan nangthenglang pusi pulo. Athe lasi non abang ke public atum anuttin ta si nangse. Lasi komatne ladak patumi patumi dik, konat adim along ne neli amen parno nelo, konatne education a-EM akehai sir Richard Tokbi sir along longle adim dam. Alangli kachingki kachethan dam abang ke, ne kipuji abang ke emotional blackmail pusi alangliphan pu itum. Emotional blackmail lake. Nangli jongsi khei sentiment dokok tahai ave pu neli pupe. Seta rat along abang nangli emotional blackmail abang ke lake kekroi atum kali. Lasi kipuji abang ke lapulo, nanglitum haladak kaprek kaprek adim along nelitum kedam hala abang pupe. Jongsi nangli haladak ketepok ta dam un pute dak manja ta vang-oi. Kipu lo vang-oi dak kente. Richard Tokbi jongsi dam un pute dak ta manja ta vang-oi. Volongkom Aji ta dam-oi. Siloni Jan ta dam-oi. Manja dak Manja havar ahithi along chole kachesong kali. Siloni Jan ta jo, apok angse angse pen kachesong atum do. Volongkom Aji ke non-tribal pu alam avelo. Okhomia atum ta hadak cooperation lo rapetlo. Arjap thiplo hadak ke. Bang akhei atum anta Karbi atum alongsi dolo. Pini rally kedam haladak ini krijang meme, osomar atum la. Anak por atum anta hadak dun dun Volongkom Aji along. Haladak ta nangli dammo, haladak ta bike pidammo, statement pidammo, haladak ta nangli speech pidammo. Pilo haladak damchot nangli dam pida. Laso alam ta jo. Lasi ladak abang ke neli kipu kangtung abang ke lapulo. Komatne a-leaders pensi ladak kevang pen ilitum aphan lamthu lamtok nangkethan pensi kekroiji pu apor ke. Public atum anuttin ta aning arlo along ame akar kar silo. Non ke laso adim along abang ke compromise det pensi kechokji, konane tangka kipi pensi kechokji pu alam ke dak ke lidam ke pinlo. Ako laso a-leader jongsi dolang pulo tangte laso leader aphan ta ilitum rat pen chingsai nangji. Ahok alam lo bang tum lo. Ilitum rat pen chingsai nangji. Pini arleng kethe atum do-an, MP, MLA, EM, MAC pen chenglok. Lake amethang atum individual struggle ajoine pen lake pini EM, MLA keman kali. Lake rat atum vote kipi pensi lake MLA, MP, EM keman pinak apotsi ilitum rat a-demand, rat a-demand ke alanglitum pechut un-e. Ako jongsi un-e pulo tangte alangli abang ke madu a-leaders lo artu kedo ta a-ot abang kalidetji pusi neli pudamji. Ilitum lamdam a council aphan jongsi blame ningtungte pusitame council aphan blame nangkok. Ladak ke pamo pen ta neli pulo, patumi ta pulo, dak ke dhorom alam ta vangve, party alam ta vangve, song alam ta ave dak ke. Komane akilir, komane akilok, komane ke akilu alam ta vangve. Akethor, akeho, akethir alam ta dak ke vangve. Seta council aphan blame nangkok. Pi apotlo blame nangkok alam abang ke lalo, Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum halaso ahut Sixth Schedule area puke alanglitum chini pamelo. Lapen penang an asong atum sitame voter list abang ke ingthan nangji pu alanglitum kachesong ta batai, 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 labangso kachesong atum anta pini arni laso anokbe atum anta a-case doji pinpin atum dolang. Seta lake council pen initiative ke seta betul. Pini halabangso apor ahut jongsi initiative jongsi en council atum pulo tangte pini arni bangkep kali inut ta areng president ni. Inut ta areng president ni. Ta non jongsi Kopili asonson, Kheroni asonson jongsi, iya tu ason jongsi inutvet kedam pulo tangte emethang ta e-ok atum hurang dengan atum pada. Latum ajo ajo baji 10 baji 11 an anta latum discussion dulu. Uni chingrum tom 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 si dulu. Pulo tangte nangli neli kedam ta kiri me si. Lasi non abangke komatne areng keso atum aphan lak isi pidet pensi ilitum kedoklipji, kopine non abangke klem un-edetpo, non ke MP election nangkele pinaklo apotsi mo election keklem. Labang katokji. Amo het jon ilitum akehai sitame ningje ponlo, ilitum penap penapti abang kaprek kaprek a-issue pen alam abang uji. Sitame ilitum rat det song do-an sita alamthe abang jongsi isipet kali pulo tangte avoid ardi abang konhek. Ilitum kopima demand chekar, hala abang isipet ni. Son thom mate son thom dovet ni, ison mate ison abang dovet ni. Hala abang jongsi chokjam pulo tangte itum akedemand abang ni damdedetji. Lasi neli kipu kangtung abang lalo. Council atum aphan blame ingtung kita blame nangkokpo alam abang. Jongsi pini arni bang kep ariso atum areng sodet apor, haladak live alongsi arlongsi kevardun thulang, kesong bo bahut anta. Nanglitum ta theklong hai. Ta laso apor ahut Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM abangke Delhi si dokok. Alangli jongsi khei kesung apor ahut, ne kali, ne khei si kesung. Party ke lake dammo mangbompo. Party ke lake fix ave, temporary lake. Pini do penap ave. Party aphan ke itum ning the nangne. Aphrangsi khei si lang. Khei jongsi kevirlo pulo tangte lake itum aru le jutang chinghon sita, jutang ta khei alongsi kevirdun kokji. Lammet ta lake khei alongsi nangvirdun kokji. Ilitum lammet lamchong aru le pangcho thomkep ta, aru le itum khei chinghon thomkep ta, aru le itum jutang chinghon thomkep ta, ilitum a-culture reng nangji pu aru le ningje kong sita khei alongsi nangkevirlo pulo tangte culture ta khei alongsi nangvirdun chok. Dhorom ta khei alongsi nangvirdun chokpo. Lammet ta khei alongsi nangvirdun chokpo. Lasi neli pamo pen ta pulo dhorom alam abang ave lake. Party alam abang ave. Party ke penap do penap ave. Putheke pini BJP do tahai, penap penapdi APHLC do tahai, penap penapdi ke si Congress abang tahai, lake temporary. Itum party abang pathe, aphrang khei si lang, neli kipu alam abang ke. Lason thoksi alangli jongsi Delhi dokok sitame, khei kesung jongsi chini pame, tangte alangli kipu abang leader. Alangli Borpung Tarapung ason son jongsi net kave adin jongsi alangli aeroplane pen helicopter pen vang un pulo tangte alangli ta flight pen vang unlo. Kheroni pen bak si kehelo lo Delhi pen. Isi vang un-edet alangli. Alangli short video clip si lamlo, alangli statement pilo, alanglitum aphan arrest po, lasi alangli statement pilo. Lale solution kali. Ilitum lake arjap thip pen chesong nangji, laso kachesong along abangke neli pamo pen ta pulo, kachesong among non do ilitum anta do. Alanglitum kodak pen jata puphe pipin lang, dak itu anak suka. Lason dak thaksi labangso kachesong along ke, lake komatne ajongjung ale aphan ta kali, komatne aparty ajongjung ale aphan ta kali, ilitum khei aphansi kadokave ta karjap apot, labangso kachesong along abangke, kopine akesiksak dokok, kopine akesung dokok, lapen kopine keso ke-un-e pen komatne ke aphu apok sodet, ma kopine ke labangso kachesong ajoine pen avi thik punangkok pulo tangte neli kipu abangke laso adai abangke, lake Karbi Anglong Autonomous Council aphansi itum pinangkokji. Lapen latumsi adai nangkokji. Jongsi itum kachesong along kopine kesiksak dokok pulo tangte, adai ke lake Karbi Anglong Autonomous Council. Ahok lo, ahok lo. Alanglitum adai ke nangji. Lapen neli kipu kangtung abangke lalo. Halabangso apor ahut, jongsi khei kachinghon pu alang chematha thip pen pulo tangte, ajo, anerlo an sitame, anerlo an sitame, openly si alanglitum arlong pen nangvardun bom lang. Ajo an sita, chikakre pen aphi ta. Nanglitum ilongso pen, non Facebook along langlote theklong, Kheroni along ta, do. Kheroni along arnisi, incident bek adim along ta, same location, alanglitum dharna do. Monit kompik lang. Neliphan si nangkolo, nanglitum jongsi arleng umuchot pulo tangte haladak tangte armu chok ong dun dunoi pusi. Nelitum ta dak dokok ajoine pusi si sakjet ko. Kaprek kaprek abangphu atum si neli ko. Lasi hala areng kepaso vek bang throksi-kep alang ala 16 la areng kepaso vek atum aphan bangsi alanglitum aphan jail pondetlo, Kheroni a-jail along pidam ko. Lale itum solution kali. Laso a-solution si pidet khangjangpo, lasi solution longpo pu abangke ilitum ining the nangne. Athe kopi pulo ma pulo tangte alanglitum pini la-an asahos dokok abangke alanglitum along komatne karjap abang dolo. Alanglitum background dokok ajoine si pini bangke bar a-Karbi ariso atum aphan areng kepaso haichot. Alanglitum aphan jongsi background ave pulo tangte pini la-an a-courage alanglitum along ave. Lasi lake penap penapdik si bang laso a-jail pen kejoklotji. Non ta bang bail ke-en bok thai pumine. Lale solution kali itum ke. Latum aphan jail beng choklo, amatsi itum abangke duklip nangpo pu lale solution kali. Kali, kali. Aphrangsi PGR, VGR alongle immediate eviction tha. Itum hala abang si kenei. Halatum aphan ne pon cheklo masi non jail building choklo pulo tangte, itum abang ke lasi a-demand choklo apot samri nanglo la kali. Penap penap tik abang ke ilitum aphan kaprek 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 pen nangpai tahai. Pamoi hajong alangli ta ningjelo. Tangka pen ta pai dokok tahai. Ma non le klem minister election aphi klem em tahai. Ma election sitame itum aphan apor nangpichet tha lason ta alangtum ningje tahai. Ta lale itum kekroidun nangji kali. La jongsi kroidundetlo pulo tangte ilitum akechisong abang ke lasi lake tokok. Lelelo. Ako lake bang akhai abang ke Bihari atum abang ke lapen la-an sosisi ako nangklem thuprek. Nangklem thuprek. Laso ahormu abang latum complication dokok ti. Pini lason klemdet sitame a-action abang ke jongsi la-an ke lo pulo tangte kevang kelang arni ta ako latum la-an sosisi keklemji aphan nang asahos dokok ti. Lasi neli kipuji abang ke, kachisong abang ke lake kangtonkokji pu abang ke lake pudam thekthelo. Kanong ke itum la-an ta klem nangji, penap penap tik, kachingvai adim longle chingvaibom pusita, ilitum Manja along ta ako lason dothuthip nangji pusi neli itum. Chok ke di? Chok bo. Haladak ta a-leaders atum komat aphansi kehang ma dunpo, sitame ladak abang ta itum continue dun nangpo. Ladak abang ta itum dharna abang itum kedak nangpo. Labangsi neli kardi. Lasi jasemet pen abang ke lalo neli choro pon ingtung athe pi apotlo ma pulo tangte, ladak athana along OC aphan sitame neli choro pon ingtung athe arnisi pen nelitum kedo pini anlo alangli sitame thangta nangpachiksak se alangli nelitum aphan nangkeprotect dun pusi neli matha. Arni patumi arni kangsam kedam pusitame alanglisi tovar keng suding sitame alanglisi nangdunlo alangli kepajut. Alangli abang ke, akhai abang ke, alangtum pen kacheprek dokok pusi nelitum along a-support ta asap dolong apot, abang ning chingsamlo. Lasi, jasemet pen, patumi along, nelitum ta arju dolong thai po patumi la, inut banghini atum, hala kulat inghap neng tu, itum along, ipu atum aphan abang ke, UP along ikok. Tumi neli ajo si dun pusi alanglitum aphan chingki chingvai pusi non nangchoklo. Lasi halatum ta idon adok bin. Kachisong ke a-platform dopik. Ilitum pini dak pini sar la chisong rat, lata isi kachisong. Social media along mesen mesen alam tok pon rat, share pon rat, halata isi kachisong. Ilitum along a-face nangchepaklangdundedet pen, haladak akangtui a-level along kachingki kachethan, halata isi kachisong. Laso pen det aphi ilitum a-sentiment abang anuttin amekar si kaprek pina kapot, patumi patumi dike mane thengpoi pai ta dun thailo, anu la Bihari atum aphan. Lasi halata isi kachisong lo. Lasi kachisong abang ke platform tu, ilitum la-an vetlo, pusitame ining bi pon nangne, ilitum positive pen kam klem pon nang, ning kethe pen kam klem pon nang, non hejong abang ke la-an vet armu sitame longlip kedam abang ke ong muchotlo, lasi non la mari sitame tangkechet lang, laso mari ilitum chot pondetlo pulo tangte, kedam nangji abang ke dak pen ilitum gari dam ma, hala Taralangso tiniali along gari abang pasang ikok na, Taralangso tiniali along gari pasangkoklo pulo tangte kedam ning adim abang ke la, hala Hapjan kedam atovar birla. Dak ke lake Bihari sel. Dak ke anus kaprek, dak ke akhai kaprek ke ave sel. Dak ke Karbi atum ta avelo dak ke. Nane a-Bongali, nane a-Bengali, nane Okhomia, nane Marwari ta avelo. Angkon lake cheng pen. Ha jutkok dolong an ke, la tovar pen ha dolong jutkok an ke lake sob Bihari lo. Nanglitum theklong, PWD a-road along pu left right ke lake chainong si ko. Chainong hiang si ne tutung ji dam lo pulo. Lasi haladak le ilitum dam pulo. Chok ke di? Apor abang ke krang nangkokji apotsi, an abang ke nahok pen sami bebosta kori bonglo, ilitum apor teng nangkokpo. Lasi neli pini ladak nangchetongdunde an akorte ingjir atum aphan sami di kangtung abang ke lapulo. Patumi hejong pen sami adhak atum kaningje dolo. Gari ta amethang damde, jangthu thayam si gari ta damji. Monit ta an cholo pulo tangte, lam si tang muchotji pusi penang atum kaningje do. Sitame neli kipudam kangtung abang ke lapu. Ilitum lake aningkan aningkan le la kulat abang kemon verji lapu kali. Lasi nini nithom an abang ke, madu akorte ingjir noi, chepaningding sinang. Lapu le pabon klak na. Chok ke di? Ilitum ke hemkom hemrai sitame hang parlo ke dokok piti apotsi. Nane hemru rong dam petpet, nane dongkeng rong dam petpet ta penang an arong rong abang ke dokok lang apotsi. Hala pen ta itum ning pangsam lo na. Avedet amatsi ilitum la social media along ketok abang ke, kulat inghap na, kulat ingpu nangpo, han chomu avedetlo, ok chomu avedetlo, lake itum solution lelelo. Lahai kali, lahai kali. Lake, lahai kali, lele itum. Ilitum bang akhei along, emethang a-tribal atum along compare dun sinang, konane a-Boro, konane a-Naga, konane a-Rengma, halatum along ilitum follow dun sinang. La-anlo pulo tangte itum a-sentiment abang chichinipo. Halatum ta kejoi ke kali non Boro ta. Bodoland ta non Roman script aphan kachesongloklo latum ta. Osomar chibuchot chibuchot pensi haladak ke kachesongdun kedo. Non dak abang itum along avedet le he, kachoklo, ikoi nangnelo. Lasi halatum ason ilitum kacharlidun sinang. Lasi isi ning kethedam abang ke lapulo, nelitum Karbi Lo Charli Asong along a-president Samson Teron sir, alangli abang ke keso thektik, thukse asonte dak kevangpo alangli. Keso thektik lam keningje aphan ta, mane a-voice charjulongledet, atum le dokok ta ase avepin. Seta alangli social media platform pen Karbi Anglong chot kali, la Assam under do-an Tribal Student Union atum aphan ke alangli si chingki chethansi, tuve abang ke press conference pensi alangli dobomlo. Press conference along kedo abang ke isivet akhei pu abang kalilo. La Tribal Student Union do-an ke dolaplo. Garo Student Union punon, Rengma Student Union punon, Boro Student Union punon, alanglitum ta demand abang ke a-chapter isivetlo. RSS, RNSS, labangso organization do, President, India President aphan memorandum kipidam a-organization, apen nangji, alangtum organization. Lapen ke PGR, VGR alongle abang immediate pen eviction nangji. Alanglitum ta chapter isivet kalilo, chapter hini kethotsi demand ponlo. Lapulo tangte ilitum a-support abang ke, tribal a-support abang ke itum longpoplo. Non seta ilitum slogan kehang pon ke, tribal aphan ke itum long live pusi pu pon ke di. Athe kopi pusi long live pu pon nangkok ma pulo tangte hala vote kejok ta right do, kethurji ta right dokok apot Sixth Schedule area pinang apotsi itum tribal unity long live puta slogan itum pon nangkok. Lalo, tribal atum ta pini ilitum kachesong along abang ke, alanglitum nangdun thekthedet tahai, ta support abang kelonglo. Non langdam abang Dima Hasao pen, tuve songson hala Ruhi atum vanglo, Daniel vanglo, alanglitum speech pitikanglo, ilitum kachesong along abang ke alanglitum aphan arta puthipo. Pini ta alanglitum pusi dolang. Lasi ilitum ning kethe pen klem pon nang, ning chepathe pon siroi lonang, ning chepabi pon nang. Lapen ke armu abang ke, mo-an Birla kedam abang ke, lane kong chechinta. Lasi kong muchesi pinak apotsi, ilitum ajirpi jirpo atum aphan chehang thubom lonang, kun chikol pen kevangji atum ta dolang apotsi, alanglitum ta pavang thubom lonang. Dak pen ke ilitum gari pen damnang, ha Taralangso tini longlong abang ke la, kong hem kong long abang ke pi kong nang, ilitum abang ako, neli le keng pen nang chinang. Chok ke di? Chok ko? Lasi a-sentiment abang ke ilitum pini arni anta, jongsi ladak ining arlo pen amei akar abang jongsi kar thekthelang pulo tangte, song alam avelo lake, Karbi pu akhei ke pu abang hedi, ilitum therak memeji. Langdam abang, tuve a-video along nanglitum ta theklong tahai po Jorabat along, Karbi ariso atum aphan kethek chok abang nanglitum ta theklonglo. Ta alanglitum safe lo he, non abang ke. Safe lo, haladak GGKSA atumsi alanglitum aphan langlo, alanglitumsi haladak protect lo, non abang ke alanglitum Karbi dolo. Alanglitum thangta kesung ta dolo non ke. Seta Karbi akhei abang ke neli kipu abang ke, aron ateng kroi nangji, law and order aphan itum kroi nangji, lapen ke itum peacefully pen le itum klem nang pu. Laso pen ke ha phusar phisar akhei ho pen ta itum kachethan ong, kachethan ong pini arni an ta itum chethan pik lang. Seta itum ke action eno yang kosi bang nang enelo. Amek kangubhaplo, anu kangubhaplo, nang kangubhaplo. Abi theklong. Seta pini arni Karbi atum ke, komatne Bihari aphan thengtap dap detlo pu abi ke. Aning mepik Karbi atum ke. Lapen aning dingpik. Laso apotlo. Lasi, laso apotlo abang ilitum akivik ta dolo dak abang. Hala bang akhei atum abang mathalo, latum ke aning dingpik lapen lupik. Itum thangle churi seta, latum reaction abang ke ave. Laso apotsi alangtum ta aning kethe. Tuve ajo bang throk throksi nerkep ariso ejang atum aphan itum aphan nangthengpidet anta, ilitum ke pini arni ta silent la. Kote mathanoi, itum aning ding ma dingde ma. Laso ining keding kachingki me, kachinghon ajoine si, penang an a-Karbi atum ke, penang an a-Karbi atum ke list pu amen pen, nane Bangladeshi, nane a-Bihari atum aphan longle chopipo, piu, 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 bang ke latum masi sit thudet. Lake thekam long onglo. Lasi labang ta ilitum awareness kedosi keme, pini abang ke lake awareness a-program kalidet apotsi halaso chapter an ilitum dambun nangnelo. Lasi non abang ke, mei abang neli masi chari pon thupo, labangso neli kethan ponji vek alam abangke neli lapu-an si ington ponpo, ilitum la non choran abang jongsi thik ponlo pulo tangte, choran thik nanglo pulo tangte, ilitum birla le pali tunang, si non abangke neli inutvet ta jongsi than thu re pulo tangte karju atum abang pini aning siksak, a-topics abang jongsi larbo ave, aning siksak nukok tahai, lasi neli inutvet abangke than lapdelo, anut kaprek anut atum ta dolang pusi neli alanglitum hang ponpo. Sitame ilitum kamatha nangji abangke lapulo. Ilitum pamo pena neli pulo. Party ke lake penap do, penapdik ave ahormu pena. Tangka asongtholo. Tangka pen party ke sigal. Ilitum tangka si kapathe thulang pulo tangte lake, tangka ke life te. Sita Karbi akhei si lang ho pu itum jongsi kamatha dam pulo tangte, non itum a-generation abangke, nangli pen neli a-generation abangke, nahok pen sitame ilitum abangke, arnisi ke labangso pirthe pen chi-o nangkok ke pusi so pirthe pen itum ke arnisi kedam pen. Laso longle along si dam. Sita ilitum asu, ilitum asomar nalo dodampo. Ilitum asu, itum asomar atum abang konatlo kedodampo. Pini arni ilitum la-an chesongdet pen aphi sitame, ilitum pini arni la-an a-protect, thangta ave itum a-protect ke. Pulo tangte hala next upcoming a-generation konatlo latum protect dokpo. Halalo, lasi non abangke, non an apor ilitum aphan abangke bariso atum aphan nangthengpidet nangchokpidet anta, ilitum a-sentiment abangke jongsi la-an vet lang pulo tangte, kevangji lang arni ke la-an si bang hai ke, ame karnang kar. Lalo. Lasi ilitum non apor abangke, komane ke kelok, komane ke kelir, komane ke kipu nangnelo, ning isi dolo nona, lapen ilitum a-theme abangke, hala an le itum matha chot nona, Karbi tangte Karbi. La le itum matha chot nona. Ladak abangke komane a-party, komane adhorom, komane asong, abang itum chipudam nangnelo. Ilitum Karbi ke lake isi a-family along si dolo, isi ahetu along si dolo, ladak cherondam-et pulo tangte itum ke Karbi ke isi pelo anta. Chiphu chiru angselo. Sitame ilitum chiphu chilir damde, chiron damde, to laso angdeng along si dopak pu than cholo. Si Karbi ke lake isi vetlo. Lasi neli kepeding oji pu than alam ke avelo, anut kaprek nonta paningje thuna, lasi non neli chohang pon ingtung, neli mai abang neli si jaripo, lasi parnisi kecheng nang-arjap duklup, labangso alanglitum ta methang klemklepin pen, alanglitum labangso kachesong along ke alanglitum a-contribute ta dolo, alanglitum contribute avepin pu ilitum pudun un-elo, kecho kejun along sitame alanglitum cherap pen chetodun bomlo, lapen ke kedam kevang kadokave aphan sitame alanglitum nang-arjap dun thiplo, lasi labang ke anut kaprek atum kalilo, ilitum dak Manja Amalo, Sand Supplier Association, alangli men lake akehai Robinson Hanse, alangliphan sitame chihek pen labangso aphrang aran pen kapathan ponji aphansi neli ahin pen pilo. Robinson Hanse aphansi hang ponlo, alangli ke president amarlo, alangli pen itum lam nang-arju pon thunang. Laso pen aphilo pute so arlo pen tang.